I bas gelar Bapa ras Anak ras Kesah Si Badia. Amin. Tuhan kap ras kam. Para bapak dan ibu yang terkasih, selamat sore. Selamat sore, Pastor. Hari ini kita berkumpul untuk merayakan misa bulanan kaum perbapan Rayon Sukadame. I bas wari si sendah irayaken ka Hari Ayah Sedunia i bas tanggal 12 November. Maka selamat ulang tahun man kam kerina, kaum bapa yang telah menjadi ayah semuanya di sini selain saya. Jadi selamat ulang tahun man bandu kerina, sehat-sehat kam kerina, dan kita juga sekaligus mengakhiri misa bulanan di tahun 2024. Sekaligus kita bersyukur kepada Tuhan, sebab Tuhan menyertai kehidupan kita sepanjang tahun 2024, kebersamaan kaum perbapan serayon Sukadame, kita dapat merayakan misa bulanan selalu dengan tepat waktu. Kalau di antara rayon inilah yang paling tepat. Artinya, kaum perbapan di rayon ini sungguh hidup dalam kebersamaan kita, dan semoga dengan menutup tahun ini, kita pun semakin diberkati Tuhan, dan kita mohon berkat di tahun 2025 agar program ini senantiasa tetap dijalankan oleh Rayon Sukadame ini. Turang ras senina, mari dage siakui dosa-dosanta, gelah patut kita ngerayaken misteri si badia enda. Ngaku me aku man Dibata si la ersibar kuasana, janah man bandu kerina, turang ras senina, maka aku enggo tuhu erdosa i bas perukuren ras perkatan, i bas perbahanen ras kelalen. Aku erdosa, aku enggo erdosa, aku tuhu-tuhu enggo erdosa. Erkiteken si e mindo aku, man Maria si Badia si tetap soh liamen, man kerina malekat, ras kalak si badia, janah man bandu kerina, turang ras senina, gelah notoken aku man Tuhan Dibatanta. Mbera-mbera Dibata si la ersibar kuasana, ermetuah ate man banta, ngalemi dosa-dosanta, janah ngarutken kita ku kegeluhen si rasa lalap. Amin. Ertoto me kita. O Dibata Bapa kami si Mada Kuasa janah si Tetap, kerina si nggeluh i doni enda, kentisik saja kap ngenca umurna, janah kerina si nibahan kami labo tahan dekah. Tapi adina tinekma kekelengenNdu, mulia kap rasa lalap. Temani tumin kami, o Tuhan, gelah kami rasa lalap dem i bas kemalemenNdu, janah banci dat kegeluhen si mbaru i bas kegeluhen kami. Toto enda ipeseh kami man baNdu, erkiteken Jesus Kristus Tuhan kami, AnakNdu si nggeluh dingen erkuasa ras Kam, i bas persadan Kesah Si Badia, genduari seh rasa lalap. Amin. Cidakenlah kuasaNdu, Tuhan, usekenlah perkuatenNdu. Cidakenlah kuasaNdu, Tuhan, usekenlah perkuatenNdu. O Tuhan, Kam kap kebayakenku. E maka iberekenNdu kerina keperlunku. Wari-waringku si pepagi lit i bas tanNdu. Tetap kugejap maka Dibata ndeher kap ras aku, gelah aku tetap paguh. Cidakenlah kuasaNdu, Tuhan, usekenlah perkuatenNdu. E maka meriah kal ukurku, pusuhku pe ersurak-surak senang tendingku. IpulahiNdu aku i bas kuasa kematen nari. Kalak si ikelengiNdu, la itadingkenNdu i doni kematen. Cidakenlah kuasaNdu, Tuhan, usekenlah perkuatenNdu. ItuduhkenNdu bangku dalan si perlawesna kempak kegeluhen. I adep-adepenNdu dem keriahen, i bas tanNdu kap kesenangen. Cidakenlah kuasaNdu, Min kita ula pedah mbiar kal, tapi alu toto ras pengataken bujurta, sipeseh me kai si lit i bas pusuhta man Bapa si Mberat Kuasana. E maka mari dage kita ertoto. Sitotoken me kalak si mberat baban geluhna. O Dibata Bapa, mbera-mbera umatNdu si sangana lit i bas kiniseran, i bas ndalanken kiniteken ras kata si tuhu, gelah banci dat pengapul i bas kekelengen Kristus, ras tetap ngikutken Kam segedang-gedang geluhna. Sitotoken me pemimpin jelma si nterem. O Dibata Bapa, tegu-tegu min kalak e kerina i bas ndalanken dahinna, gelah alu ukur meciho ngelebeken keperlun si nterem asangken kebayaken dirina saja. Mari dage sipindoken. Sitotoken me kalak si musi ras menimang i doni enda. O Dibata Bapa, mbera-mbera arah pemasu-masu kekelengenNdu, lit min kalak si tergiah-giah ukurna, nampati kalak si musi ras si menimang. Mari dage sipindoken. Totoken me kita si pulung i jenda. O Dibata Bapa, amin gia melala kiniseran i bas kegeluhen kami, tek nge kami maka Kam tetap nge nemani kami. Mari dage sipindoken. O Dibata, Bapa kami si melias dingen perkeleng, begiken min toto kami enda, pegegeh min sura-sura kami man baNdu, ras pegegeh min kami i bas kekelengenNdu, tempa sapih-sapih kami erkiteken Kristus Tuhan kami. Amin. si nipersembahken, salikken jadi kulandu Tuhan, si negu-negu kami. Ertoto dage turang ras senina gelah persembahen ras persembahen min ngena ate Dibata Bapa si Mada Kuasa. Min persembahen enda ialokenndu Tuhan i bas tanNdu nari, guna kekelengen ras kemulian gelarNa, guna kegeluhen ras kegeluhen gerejaNa si badia. O Dibata Bapa kami, i bas lakon enda irayaken kami kerehenNdu i tengah-tengah kami. Tek tuhu-tuhu nge kami maka roti ras lau anggur enda iangkatNdu jadi tanda persadan kami ras Kam i bas Jesus Kristus. Teruskenlah min sura-suran, demilah doni enda ras isina alu Kesah Si Badia, dingen sikapkenlah e jadi langit ras doni si mbaru i ja kemulianNdu jadi keriahen ras kejuah-juahen kami, genduari seh asa lalap. Amin. Tuhan kap ras kam. Janah ras dirindu. Angkatlah pusuhndu. Enggo iangkat kami kempak Tuhan. Mari dage si bujur man Tuhan Dibatanta. Tuhu patut janah bujur. Tuhu-tuhu patut janah bujur, keharusen kami ras keselamaten kami kap. Lalap ras i ja pe ngataken bujur man baNdu, Tuhan, Bapa si Badia, Dibata si Mada Kuasa ras seh asa lalap, erkite-kiteken Kristus Tuhan kami. KematenNa irayaken kami i bas ate keleng, kekelengenNa iakui kami alu kiniteken si nggeluh, kerehenNa i bas kemulian itimai kami alu pengarapen si pasti. Erkiteken si e, raduken kerina malekat ras kalak si badia, ipuji kami Kam alu la erngadi-ngadi. Badia, badia, badia Tuhan, Dibata si Masa, Surga ras doni, dem kemulianNdu, Hosana, i bas ingan si meganjangna. Ipasu-pasu Ia si reh i bas gelar Tuhan. Hosana i bas ingan si meganjangna. Tuhu badia nge Kam, o Tuhan, sumber kerina kebadian, e maka mindo Kam, badiaken min persembahen enda, alu kuasa KesahNdu si nusur ku babo nalesken embun erpagi-pagi, gelah guna kami saling jadi kula ras dareh Tuhan kami, Jesus Kristus. Asup Ia idudurken guna nggengken kiniseran alu meriah, janah ikatakenNa bujur, icepik-cepikNa roti e maka iberekenNa man ajar-ajarNa dingen nina, "Buatndulah enda kerina kam janah panlah, enda kap kulangKu si niendesken man guna bandu." Bage ka gelah kenca man e ibuatNa calung, sekali nari ikatakenNa bujur man bana, iberekenNa calung e man ajar-ajarNa dingen, "Buatndulah enda kerina kam janah minumlah jenari. Enda kap calung darehKu, dareh padan si mbaru ras rasa lalap, si niamburken me guna bandu ras guna jelma si nterem man pengalemen dosa. Lakokenlah enda jadi peringeten man bangKu." ras minem tare calung enda. KematenNdu, Tuhan, iberitaken kami, sangana Kam reh mulihi. Dingen ngerayaken peringeten kematen ras kekekenNa ipersembahken kami man baNdu, Tuhan, roti kegeluhen ras calung keselamaten. Ikataken kami bujur sebab patut nge kami iakapNdu reh ku adepenNdu dingen ngendesken diri man baNdu. Alu meteruk ukur mindo kami, mbera-mbera kami si ngaloken kula ras dareh Kristus, ipepulung Kesah Si Badia jadi sada mbah. Inget min Tuhan gerejaNdu si tersiar sebelang-belang doni, janah bahanlah ia serta i bas kekelengen, i bas persadan ras Paus kami Fransiskus ras Uskup kami Kornelius ras kerina wali, bage pe diaken. Inget ka pe min turang ras senina kami si enggo ngadi i bas dame, alu pengarapen nandangi kekeken, ras kerina kalak si enggo lawes i bas lias ate, maka alokenlah ia kerina i bas sinalsal ayoNdu. Mindo kami, mekuah min ateNdu kami kerina, gelah ialokenNdu min kami i bas kegeluhen si rasa lalap, raduken Santa Maria si so keliamen nande Dibata, Santo Jusup perbulangen, raduken rasul-rasul ras kerina kalak si badia, segedang-gedang masa si nggeluhna ngena ateNdu, mbera-mbera kami pe ibereNdu, muat bagin ikut muji ras mpermuliaken Kam, erkite-kiteken Jesus Kristus. Amin. Erkite-kiteken Ia, raduken Ia, ras i bas Ia, man baNdu kap, o Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas persadan Kesah Si Badia, kerina kinihamaten ras kemulian seh rasa lalap. Amin. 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 Bekas penuruh-penerus janah ikepkep ajaren Dibata, e maka pang me kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, ipebadiakenlah gelarNdu, rehlah kinirajanNdu, sehlah peratenNdu i doni bagi i Surga. Berekenlah man kami sada wari enda nakan kami si tep-tep wari, janah alemilah min salah kami, bagi kami ngalemi salah kalak kempak kami, janah ola pebabai kami ku bas percuban, tapi pularilah kami i bas si mbelin nari. Amin. O Tuhan, mindo kami, pulahilah kami i bas kerina si ilat nari. Min i bas keliasen ibereNdu dame i bas gedang geluh kami, gelah alu penampat perkuah ateNdu, tetaplah kami pulah idur dosa nari, ras la kena ganggun kai pe, i bas nimai sehna pengarapen si mulia, ras kerehen Penebus kami, Jesus Kristus. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, rasa lalap. Tuhan Yesus Kristus si lebe kempak rasul-rasulNdu, dame Kutadingken man bandu, dameKu Kubereken man bandu. Ula min inget dosa kami, tapi perdiatekenlah kiniteken gerejaNdu, ras i bas lias ate, berelah ia kedamen ras kesadan sentudu ras ateNdu, Kam si nggeluh ras ngerajai seh rasa lalap. Amin. Min dame Tuhan tetap ras kam kerina. Janah ras tendindu. Anak Biri-biri Dibata, si ngasapken dosa, dosa doni. dosa doni, malem me ate kalak si nitengahken ku perjabun anak biri-biri. Tuhan, la tunggung aku, ngalo Kam i bas rumahku, tapi kataken saja sepabang lah ia, maka malem me tendingku. Kula Kristus. Amin. O Dibata Bapa si Mada Kuasa, mbue bujur ikataken kami man baNdu, sebab i bas wari si sendah Kam mpersingeti kami kerna kerehen Kristus si pedua kaliken. Mbera-mbera kami lalap erjaga-jaga i bas toto kami, gelah adi Kristus reh i bas kemulianNa, kami banci dat kegeluhen si tetap, ras dat kemalemen ate ras Ia, erkite-kiteken Kristus Tuhan kami. Amin. Mari silakan pasu-pasu. Tuhan tetap ras kam. Janah ras tendindu. Dibata si Mada Kuasa min masu-masu kam kerina, Bapa ras Anak ras Kesah Si Badia. Amin. Turang ras senina, berkat dage kam, misa enggo tutup. Bujur man Dibata. Tetap.